Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен пысӑк спорт ӑмӑртӑвне йышӑнма хатӗр. Ыран ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫейре мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Унта 13 регионран хӑвӑрт утакан 170 ытла атлет хутшӑнма палӑртнӑ. Регионсем хушшинчи Ҫамрӑксен хули форум улттӑмӗш хут иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен ҫамрӑксем пултарулӑх хулинче пурӑнса киленӗҫ. Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсенче ҫуллахи вӑйӑсем иртни ҫирӗп йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал вӗсем 17-мӗш хут иртеҫҫӗ. Пурӗ ӑмӑртӑва 24 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Вӑл тӗнче шайӗнче палӑрнӑ кардиохирургпа Винсент Дорпа тӗл пулчӗ. Калаҫу медицина шайӗнчи лару-тӑрӑва лайӑхлатас тӗлӗшпе пычӗ. Республикӑра сывлӑх сыхлавне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев Франци ҫӗршывӗн кардиохирургӗпе Винсент Дорпа республикӑри ача-пӑча кардиохирургине аталантарас тата аслӑ пӗлӳллӗ специалистсене явӑҫтарас тӗлӗшпе ҫивӗч калаҫрӗҫ. Винсент Дор шухӑшӗпе ҫак больница 40-50 вырӑнлӑх пулмалла. Ҫӗнӗ йышши технологи пурнӑҫа кӗртни вара ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Кун пек центрта ҫулсерен чӗре ҫинче сакӑр ҫӗре яхӑн операци тума пулать. Экономика тӗлӗшӗнчен те ку вырӑнлӑ пулмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян Раҫҫейӗн Ҫар хӳтлӗх министерствин представителӗсемпе те тӗл пулчӗ. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомашинӑсем кӑларакан завод пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Хӑнасемшӗн пӗрлӗхлӗ техника политикине йӗркелес тата паянхи куна тивӗҫтерекен ҫар техникипе усӑ курас тӗлӗшпе килӗшӳсем тӑвасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Раҫҫей Ҫар хӳтлӗх министерствин автобронетанк управленийӗн пуҫлӑхӗ Александр Шевченко пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫар подразделенийӗсене ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерме Ҫӗмӗрлери заводпа виҫӗ ҫуллӑха контракт ҫырнӑ. Паянхи куна Чӑваш Енри ултӑ предприяти министерствӑпа тухӑҫлӑ ӗҫлет. Халӗ 10 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Енре терроризма хирӗҫ ирттерекен вӗрентӳ вӗҫленчӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче иртнӗ. Вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн диверсантсем производство объекчӗсене минӑсем вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне темиҫе хутчен тапӑнма хӑтланнӑ. Ятарлӑ службӑсен витӗмӗпе диверсантсем Ҫавал хӗррипе Сӗнтӗрвӑрри вӑрманӗсене тарнӑ. Малалла контртеррористла операцисене ертсе пыракан штаб ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӑл халӑх хӑрушсӑрлӑхне мала хурса террористла акцине сирес тата преступниксен хӗҫ-пӑшалне туртса илес тӗллевпе мероприятисен планне хатӗрленӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин авиацийӗ операцие хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Ятарлӑ службӑсем хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Ертӳҫӗсем вӗрентӗве лайӑх паллӑпа хакланӑ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ҫу кунӗсем ҫитсенех Атӑл леш айккинче вӗренӳ форумӗ иртнине хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Чылайӑшӗ ӑна маларах хатӗрленме те пуҫланӑ, проектсем шухӑшласа кӑларнӑ. Регионсем хушшинчи Молгород форум ӗнер уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут иртет. Форум ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен пырать. Яланхи пекех ҫамрӑксем палаткӑсенче пурӑнӗҫ. Яшсемпе хӗрсем ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленӗҫ. Апла пулин те форума йӗркелекенсем тавралӑха тата та илемлетме тӑрӑшнӑ. Калӑпӑр, ҫитес ҫулсенче Шупашкар 550 ҫул тултарнине аса илтерес тенӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев форума кашни ҫулах килме тӑрӑшать. Паянхи куна эп кунта ял каччисемпе хӗрсемпе те калаҫрӑм, хула каччи хӗрсемпе те калаҫрӑм. Килнӗ кунта инҫетри районсенчен, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, пӗтӗм республикӑран кунта килнӗ. Хуласенчен те, районсенчен те. Ҫавӑнпа та урӑх площадка пире кирлӗ мар, ҫак площадкӑрах кашни ҫул пирӗн пахалӑхӗнчен илсен улӑштарнӑҫемӗн улӑштарса пырас пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхрен ҫӗнӗлӗх шыраҫҫӗ. Вӗсене тата лайӑх майсем туса памалла. Кӑҫалхи форума пин ҫурӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫамрӑксем кунта вӑхӑта халь ирттерме килмен. Кашни хӑйне килӗшекен ӗҫе пурнӑҫласшӑн. Пӗрисем ҫӗнӗ проектсем сӗнӗҫ, теприсем хӑйсен ӑннӑ ӗҫӗ пирки каласа парӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта ятарлӑ лаптӑксем уҫӑлӗҫ. Журналистика, ыркӑмӑллӑх, культурӑпа пултарулӑх, экономикӑпа предпринимательство, ҫӗнӗ пурнӑҫ таппи тата ытти те. Кӑҫал ҫӗнӗ юхӑмсем те пур, курав центрӗ тата уҫӑ калаҫу лаптӑкӗсем. Унта каччӑсемпе хӗрсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ, шухӑшсене уҫса пама пултарӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вара палаткӑсене илемлетеҫҫӗ, чире-эмлине форум вӗҫленнӗ кун палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Анастасия Алексеева, Антон Вовк. Николаев космонавт урамӗпе ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 65 66-мӗш маршруткӑсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Вӗсем Шупашкар, вӗсем Николаеври суту-илӳ комплексӗнчен тапранаҫҫӗ. Ӑҫта илсе ҫитернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. 65-мӗш тата 66-мӗш номерлӗ маршрутсем ҫине Николаев урамӗнчи ярмӑрккана килекенсем тӗлӗнерех пӑхаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем унта ларсан ӑҫта ҫитессине те пӗлсех каймаҫҫӗ курӑнать. Ҫавӑнпа ку автобуссемпе ҫӳрекенсем те хальлӗхе сахалрах-ха. Маршруткӑсем вара питӗ хӑтлӑ курӑнаҫҫӗ, салонсем те сарлака, ҫутӑ. Конечная остановка пирӗн кунта рынокра. 66-й тапрансассӑн тухать остановка Николаевна тухать, кайран пригородный автовокзала ҫитет, кайран проспект Мира тухать, агрегатный завода, энергозапчасть, мегамалла ҫитетпӗр и Гагаринӑпа кунтах рынока хӑпаратпӑр. Николаев урамӗнчи ярмӑрккӑра кӑмӑла каякан апат-ҫимӗҫ яланах тупма пулать. Пыл юратакансем, унпа сипленекенсем кирек хӑҫан та ӑна астивме пултараҫҫӗ. Хӑяр, помидор, ҫӑкӑр, кулач, ҫӑмарта, аш-какай – кашни кунах ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ. Сӗтел-пукан илес текенсем те кунта кирлӗ япала тупаяҫҫӗ. Укҫа тата туянас кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Уйрӑмах тивӗҫлӗ канурисем ҫак суту-илӳ комплексне юратаҫҫӗ, хаксем лавккари пек ҫыртмаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫне уҫӑ сывлӑшра сутакансенчен те туянма пулать. Вӗсене Дагестанран, Краснодартан, Ставропольтен тата ытти ӑшӑ тӑрӑхран илсе килеҫҫӗ. Республикӑри пахчасенче ӳстернӗ апат-ҫимӗҫ те пур. Эпӗ кунта рынок уҫӑлнӑранпах ӗҫлеме пулать. Хӗлле хамӑрӑн продукцисемпе, ҫулла хамӑрӑн пока пулса ҫитиччен Краснодара ҫӳретпӗр, унтан турттаратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра 12 е 18 тӑваткал метрлӑ суту-илӳ павильонӗсене вӑхӑтлӑха тара илме пулать. Ҫавӑнпа Николаев урамӗнчи ярмӑркка администрацийӗ суту-илӳ ӗҫӗпе аппаланас кӑмӑллӑ ҫӗнӗ хуҫасене кӗтет. Калӑпӑр, пӗрремӗшпе иккӗмӗш хутри пӳлӗмсенче апат-ҫимӗҫ, йӑлара усӑ курмалли таварсем сутма пулӗ. Ҫимӗҫсен пахалӑхне тӗрӗслемелли лаборатори те пур кунта. Николаев урамӗнчи ярмӑрккӑна йӳнӗ те паха тавар туянма мӗнпур майсем пур. Маршруткӑсем те ҫӳреме пуҫларӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Кӗҫех республикӑри шкулсенче уйрӑлу каҫӗсем иртӗҫ. Ача сачӗсенчи аслӑ ушкӑна ҫӳрекенсем вара воспитательсемпе ҫак кунсенче сывпуллашаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 24-мӗш ача сачӗнче те савӑнӑҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах хумхануллӑ уяв иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 24-мӗш ача садӗнчи Асамат кӗперӗ ушкӑна ҫӳрекен пултаруллӑ та хастар ачасем сывпуллашу каҫне тӗплӗ хатӗрленнӗ, темиҫе хут репетици тунӑ. Уяв Кимӗ юхса кай ятпа иртрӗ. Ачасем ҫул ҫӳреве тухрӗҫ, тинӗс хӗррине телей ҫӗршывне шырама кайрӗҫ, тӗрлӗ утрава ҫитсе конкурссемпе вӑйӑсене хутшӑнчӗҫ. Сакӑр арҫын ачапа ултӑ хӗрача кунта ӑс пухнӑ, сывлӑха ҫирӗплетнӗ. Пултарулӑха туптанӑ хыҫҫӑн сывпаллашу каҫӗнче шкула кайма тивӗҫлине хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Маттур ачасенчен пуян ку ушкӑн. Вӗсенчен чылайӑшӗ хула тата республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Тавракурӑма пуянлатма, пултарулӑха тупса аталантарма пулӑшнӑшӑн, вулама-ҫырма, ал ӗҫ тума вӗрентнӗшӗн шӑпӑрлансем воспитательсене чунтан тав турӗҫ. Ашшӗ-амӑшне вара тӗрлӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Ой, смотрите, музыканты очень яркие таланты, надо их с собой взять и страну им показать. Ҫак 14 ача тин кӑна пуплеме, алла кашӑк, кӑранташ тытма вӗреннӗ. Кӗркунне вара шкул сукмакне такӑрлатма тытӑнӗҫ вӗсем. Уявра шӑпӑрлансем хӑйсене чӑн-чӑн яшсемпе хӗрсем пекех тытрӗҫ. Апла пулин те вӗсен сӑн-питӗнче савӑнӑҫ кӑна мар, тунсӑх та палӑрчӗ. Тус-юлташпа, воспитательсемпе, садикпе уйрӑлмалла-ҫке. 24-мӗш садик ачасемшӗн телей утравӗ вырӑнӗнчех. Пӗтӗм илеме, хӑтлӑха воспитательсем пӗчӗкскерсемшӗн тӑваҫҫӗ. Ачасем илемлӗхе туйса аталанччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи пахи вара – шкула хатӗрлени. Кунтан тухакан кашни ача килти ӗҫе куллен пурнӑҫламаллине, аслисене итлемеллине пӗлсе тӑрать. Мӗнех, аслӑ та анлӑ ҫул ҫине тухма вӗсене пурне те ӑнӑҫу сунар. Олеся Русакова, Республика. Чӑваш Ен пысӑк спорт ӑмӑртӑвне йышӑнма хатӗр. Ыран ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫейре мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Унта 13 регионран хӑвӑрт утакан 170 ытла атлет хутшӑнма палӑртнӑ. Чи малтанах хаклӑ хӑнасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн хӑвӑрт утакансен комитечӗн председателӗ Маурицио де Милано палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре тӗнче кубокне ирттерес тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хӑвӑрт утассине кӑмӑллакансен йышӗ вара ҫулсеренех ӳссе пырать. Хӑвӑрт утас енӗпе чӑваш спортсменӗсем яланах малта пулнӑ. Вӗсем ыттисенчен хӑвӑртлӑхпа, тӳсӗмлӗхпе, мала тухас ӑнтӑлупа палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпах Раҫҫейри ку енӗпе ирттерекен ӑмӑртуне час-часах Шупашкарта ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче уҫӑлать. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ӑмӑртусен йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Чӑваш команди икӗ составпа 46 ҫын хутшӑнать пирӗн ҫак Раҫҫей чемпионатӗнче. Вӗсен хушшинче Вера Соколова, Пандакова Марина, Саша Ергунькин, ну тата ыттисем те чӑваш командине хӳтӗлеҫҫӗ. Шӑрӑха пула улшӑнусем пулчӗҫ. Ыран пирӗн ӑмӑрту пуҫланать 8 сехетре. Ҫиччӗмӗш числара 7 сехетре 50 километра пирӗн спортсменсем утаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва 72 тӳре тӗрӗслет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ют ҫӗршывран – Италирен, Швейцарирен, Португалирен, Ирландирен. Спорт ӑмӑртӑвне йӗркелесе ирттерме 30 волонтера явӑҫтарнӑ. Маурицио де Милано хӑвӑрт утассипе 1980-мӗш ҫулта Олимп чемпионӗ пулнӑскер атлетсене ӑнӑҫу сунчӗ. Вӑрӑм ҫула утма тухиччен мӗнле апат ҫимеллине унран ыйтса пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Атлетсем валли яланах углевод кирлӗ, ҫавӑнпа та паста, макарон ҫимелле. Чӑваш ҫӗрӗнче ӳстернӗ ҫӗрулмипе апатланма та юрать. Шупашкарта мала тухнӑ атлетсем Цюрих хулине Европа ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 12-17-мӗшӗсенче иртмелле. Ҫӗнтерӳҫӗ юниорсене вара утӑ уйӑхӗн 22-27-мӗшӗсенче Америкӑри Пӗрлештернӗ Штатсенче кӗтеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Республикӑри ял тӑрӑхӗсем хушшинче иртекен ҫуллахи 17-мӗш спорт вӑййисем Шупашкар районӗнче иртӗҫ. Ӑмӑртӑва 24 ушкӑн хутшӑннӗ. Кун пек вӑйӑ-ӑмӑртӑва ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетес, пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ӑмӑрту республикӑра икӗ ҫулта пӗрре икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗ районсенче, иккӗмӗшӗ Кукеҫ тӑрӑхӗнче. Хутшӑнакансем 13 тӗрлӗ спорт вӑййисенче тупӑшаҫҫӗ: армспорт, кире пуканӗ, ҫӑмӑл атлетика, волейбол, лапта енӗпе. Ҫавӑн пекех механизаторсем тракторсемпе ҫӗр сухаласа ӑмӑртрӗҫ. Руль умне арҫынсемпе тан хӗрарӑмсем те ларчӗҫ. Вӗсем хушшинче пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те, иртнӗ ҫул ҫӗнтерӳҫӗсем те пулчӗҫ. Так, кӑҫал иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Интерессем пур, конечно. Техникӑпа пӗчӗкрен ӗҫлесе Паянхи кун фермер хуҫалӑхне тытса пыратпӑр. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар ҫӗр ӗҫӗ. Ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫӗр ҫинчех ӳснӗ ӗнтӗ. Паянхи кун та ҫӗр ҫинчех чакаланатпӑр. Ну, интерес пур, асат пур. Ҫавӑнпа хутшӑнас тетпӗр, ҫӗнтерес тетпӗр. Хӑнӑхнӑ эпир яланах ҫӗнтерме, ҫӗнтеретпӗр. Унсӑр пуҫне спортпа туслӑ ҫемьесем хушшинче уйрӑм вӑйӑсем иртрӗҫ. Ӗне сӑвакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, утӑ ҫулассипе те ӑмӑртрӗҫ. Унтан хӗрарӑмсем чупассипе тата гимнастика мелӗсемпе, арҫынсем туртӑнассипе тата кире пуканӗ йӑтассипе тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӗҫленет. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика чысне Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Татьяна Баранова, Антон Вовк, Республика. Кун иртмессерен пире ҫанталӑк хӑйӗн кӗтмен парнисемпе тӗлӗнтерет. Анчах Чӑваш гидрометцентрӗн ӗҫченӗсем пулас асамлӑхсем ҫинчен темиҫе эрне маларах пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енри гидрометцентрӗн пуҫлӑхӗ Сергей Максимов пире телефонпа ҫанталӑк ҫинчен каласа пачӗ. Эрне вӗҫӗчченех пирӗн республикӑра атмосфера пусӑмӗ пысӑк тӑрӗ. Сывлӑш температури ҫакӑн пекех типӗ те шӑрӑх пулать. Пурин валли те савӑнӑҫлӑ хыпар. Канмалли кунсенче вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫукалать. Аслати авӑтма пултарать. Ҫӗрле 12-17 градус, ыран кӑнтӑрла термометр 26-31 градус таран хӑпарӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗпе саккӑрмӗшӗнче 23-28 градус ӑшӑ пулмалла. Вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк, асӑрхануллӑ пулӑр. Хальхи вӑхӑтра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрлере ӗҫлет. Пирӗн тӳрӗ эфира Надежда Яковлева тухать. Надежда, сана сӑмах паратпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Эпир чӑнах та паян Ҫӗмӗрлере. Хулари тӗп лапамра. Кунта ятарлӑ автомобильсем тӑвакан завод хута кайнӑранпа 85 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Ҫак, ҫак завод кӑларакан автомобильсемпе тата ытти хатӗрсемпе ятарлӑ службӑсем усӑ кураҫҫӗ. Ку аталанса пыракан предприятисен шутӗнче. Кӑҫалхи пӗрремӗш тӑватӑ уйӑхра ҫеҫ 710 миллион тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Кунта 1200 ҫын ӗҫлет. Анчах ҫак уява паян хулари мӗнпур халӑх паллӑ тӑвать. Ҫакӑнта киличчен вара республика Пуҫлӑхӗ Рябинушка ача садӗнче пулса курчӗ. Михаил Игнатьев ачасем ҫывӑракан, вылякан тата пушӑ вӑхӑтне ирттерекен пӳлӗмсенче ҫеҫ мар, апат хатӗрлекен, япала ҫӑвакан блоксенче те пулса курчӗ. Реконструкциччен кунта пуҫламӑш шкул пулнӑ. Халиччен 143 ача ҫӳренӗ, халӗ тепӗр 38 ҫынна йышӑнма хатӗр. Вӗсем путевкӑсем илнӗ те ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ача сачӗшӗн кунне 79 тенкӗ тӳлет. Воспитательсем вӑтамран 25-35 ҫулсенче. Ҫӗмӗрле хулинче вунӑ ача сачӗ ҫулталӑк ҫурран аслӑрах пепкесен 93 процентне вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Паян хулара 74 ача черетре, вӗсем виҫӗ ҫула ҫитеймен-ха. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлери 60 хваттерлӗ ҫурт строительствипе те паллашрӗ. Кунта 13 хваттер тӑлӑх ачасем валли пулӗ, тепӗр тӑваттӑшӗ авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем валли. Ыттисем пая кӗрсе тунӑ хваттерсем. Ӗҫсем иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ҫурт кӑшкарне хӑпартнӑ ӗнтӗ. Халӗ пӳрт тӑррине туса пӗтермелле, инженери сечӗсене вӗҫлемелле. Ҫурт таврашне тирпейлемелле. Подрядчиксем мӗнпур ӗҫе ҫитес уйӑхра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кунта вара Ҫӗмӗрлери тӗп лапамра уяв малалла тӑсӑлать. Халӗ сцена ҫинчен заводра ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Тавтапуҫ, Надежда. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.